Hi everyone and welcome back. We're headed into episode 4 of I Told Sunset About You. It didn't end for O in a particularly good way. Tay seemed to be very confused and a bit panicky because they both admitted there's something there and lust is taking over, but they're so young and still so unsure about themselves and what these feelings mean. I don't think this is going to be a particularly happy episode just because we're nearing the end and there's going to be some sort of friction. Maybe Tay will sleep with the girl that he likes and sees that maybe it's not for him. I don't know, I just see tears. But it is such a beautiful show. It tends to start with him, with Tay, and him just kind of doing something or very silent. Uh-oh. มาเดียวกัน Is he wanting their friendship to go back to the way it เดี๋ยว was? ผู้นายเขาจะออกสอบเรื่องสำนวนจีนใช่ปะ Kind of hard to do that. รวมพวกโจทย์เก่าๆมาให้มึงลองทำดู30ข้อก็เดี๋ยวกูจับเวลาแล้วก็มึงลองทำดู You feel bad for O in this situation. You can tell he wants to talk to him and he's hurt. But what do you say to someone in this situation? Oh, it's so uncomfortable, but it feels so how it's supposed to be, realistic. This is kind of what people are like when they're awkward. There you go, that's his way of comforting him. It's nice that they keep that in. I still don't trust the episode, it's so early into it. There is a lot going on for them, especially considering one of them has an entrance exam to take. Or an admission exam. Oh, is this his partner? โก้ดิ Or is he the work colleague? คุณไม่เห็นบอกอาม่าเลยว่าจะกลับก่อนกำหนดอาม่าจะได้เตรียมกับข้าวไว้เยอะ มาแค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆแล้วเหตุผลหลักๆที่โนสมิมาเนี่ย เขาอยากมาชิมหมี่ฮกเก้ฝีมือมา ๆแต่สองคนเนี้ยจีบกันได้ถึงเมื่อไหร่อะทำไมเก็บไปให้อาม่าไม่รู้เลย ก็จะรอให้แน่ใจก่อนแล้ว I mean, it must be something serious if she's come to meet the family. เป็นไกด์เหมือนฉันเลยนะเจอที่ญี่ปุ่น นี่ลูกอาม่าดีนะไม่เคยทำให้มาผิดหวังเลยอย่างนี้แค่ก็มีนะ She just means it in a very comforting way, but he's obviously Tay is taking it almost as if it's a challenge and he always feels second best. That's gonna play on him now. กูพูดเนี่ยก็พาแฟนมาหาอาม่าแล้วถ้าเต๋มีเมื่อไหร่นะพามาหาอาม่านะ พี่เต๋มีแล้วนะน้องตาลอะไรนะที่อามาเล่าให้ฟังที่มึงพามาบ้านมาพออย่าแสบหนูกินไม่แสบกิน They're touching elbows right now. ถ้าเต๋คบกับตาเมื่อไหร่นะอย่าลืมบอกอาม่านะ มา She's just... Oh no, it's so awkward. ได้ครับ The food looks really nice. โนโซมิจังเนี่ยแล้วไปชอบลูกอาม่าตรงไหนอ่ะ I don't think she speaks Thai, does อยา she? กรู้จริงๆนะฮะ ก็คือเพิ่งเป็นคนจริงใจค่ะเข้ารักที่โนโซมิแต่โนโซมิ Ah, wow. โนโซมิไม่เคยต้องไปเรียนอะไรได้ด้วยเลยไม่เคยทำให้อึดอัดเวลาอยู่ด้วยกันโนโซมิรู้สึกว่า
That's kind of what these two feel for one another, but I feel the pressure for them. Is it weird that the way Tay sits, the hunched overness feels very normal of a person that age? Yeah, I was gonna say, wasn't it before you two started speaking ตอนนั้นกู again? กลับมาสนิทกับมึงยังไม่รู้ โอเค They're gonna have an argument. กูไม่อยากให้มึงงอนเพราะเรื่องแค่นี้อะแล้วทำไมกูงอนไม่ได้อะ Mm. กูจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้ว Oh, that doesn't sound good. แล้วมึงกับตาลตอนนี้ยังไงอะ And he will get mad again. It's just a natural part of when you care for someone. You can't help it. The actor does that eyebrow raise. That's not what he wanted to hear. Okay. On one hand, you want it to work out because the acting's been amazing and the characters are really developed. On the other hand, you kind of want, maybe to flourish with someone else in these moments instead of going through this pain. But love is and can be painful. Sometimes. See, he's got so much going on and he's now on top of his study and he's got feelings for someone that are confusing him and making him sad, and really you should be studying. He's quite long. I didn't realise how tall he was. He's looking at everyone else having girlfriends and it feels normal, and he's obviously trying to understand how he feels and why he likes another guy. Để 1:05 and he is still looking at that message. แล้วเพื่อนมึงเขาไปวาดกันที่ไหนวะเนี่ย I think she wants to กูบอก spend เพื่ some อนว่า alone time อยาก with วาด you. คนเดียวอ่ะมึงจะได้มืออัดไง And maybe kiss again. เอาต่อดิ You've got to feel sorry for Tan because she knows something's not right. She likes him, and things have just changed so quickly for them, but not in the way she would hope, or at least understand. It's confusing for everyone. Get off your phone.
Is she drawing him on his phone? Oh, it's a flat. Wow, she can really draw. เอ๊ะระบายสีให้กูหน่อยดิอ่ะเลือกสีที่มึงชอบอ่ะ Is it going to be red? I'm interested in this drawing class that they have. Is it for the art or just generally a drawing class? Are you thinking about sex? What are you up to? I mean, she herself is becoming a young woman, so she must be also very confused and going through feelings and feel like she's blossoming. Is she gonna jump him and start kissing him? He is all about senses. Have you noticed that he's all about needing to touch? I feel like it's just something about him. He's always felt the need to touch. I did say red because O always has a red coat. She was hoping he would pick a colour that she's wearing. Bên ตอนนี้กูหลุดโฟกัสมากๆเลยอะเต๋กูไม่ควรเสียสมาธิแบบนี้อะเต๋ ทำไมอ่ะ So you were hoping if you had a purple bra, he would pick that. หลังจากวันนั้นที่กูกับมึงไม่รู้ทำไมอะกูรู้สึกแบบโฟกัสมึงตลอดเวลากูโฟกัสมึงว่ามึงจะสนใจกูหรือเปล่าแล้วครั้งที่แล้วมึงบอกว่าถ้าว่างมึงจะมาหากูใช่ปะแต่มึงก็ไปติวหนังสือกับเพื่อนที่รีสอร์ทอะ Yeah. แล้วพอมึงบอกว่ามึงกลับมาแล้วมึงจะมาหากูทันทีอะ And then you มึง didn't. ก็เลื่อนนัดกูไปอีกอะเต๋แล้วทีโอเอ๋วอะแม่งตื่นมาตอนตี 4มึงก็ตื่นมาได้แล้วพอวันนี้มึงบอกว่ามึงจะมาหากูใช่ปะกูโคตรดีใจอะดีใจมากๆอะแต่สุดท้ายกูก็ไม่เห็นว่ามึงอะใส่ใจกูน้อยลงจริงๆอะมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงวะเต๋ She's a very bright girl, so she would have figured it ว่าอะไร out. วะมึงบอกกูได้ป่ะตอนนี้มึงรู้สึกอะไรกับกูอยู่อะ He doesn't มึงบอก know. มาดิ He's confused. And she has the right to be upset. The blanket's also ไม่ purple. รู้อ่ะจริง Is he going to kiss her? โทษว่ะ Good on you for having that outburst and getting it all out there. มึงก็ไปใช้ชีวิตของมึงให้เต็มที่แล้วกันมึงอยากไปอยู่กับเพื่อนมึงก็ไปเต๋มึงจะได้รู้หัวใจตัวเองนะว่ามึงคิดอะไรอยู่มึงรู้สึกอะไร ดีว่ะ
Yeah, leave her alone. It's a shame because that was a really nice drawing as well. กูต้องสอบแอดมิชชั่นให้ติดก่อนกูอ I ยาก mean, ที่เรียนว่ะ it is true. I think we all forget, and he forgets he's already got in. So they all have to do this. If you're gonna say something to her. Okay. He does a lot of heavy breathing, I've noticed that. ปางเต้าหมา แล้วการช่วยเหลือที่กับตาลปัดหรือว่ายิ่งช่วยยิ่งยุ่งอะไรเงี้ย Oh. Seems like you're angry at O. Be angry at yourself. ทำไมวันนี้กูไปติวที่บ้านไม่ได้อะ It's too comforting. It's too much of a home for him. มันมีทั้งเสียงมะเสียงโก้คุนเสียงโนซุมิซังมึงจะไม่มีสมาธิไง That's a lie. เนี่ยกูก็มาหาคาเฟ่เงียบๆพวกมึงเนี่ยเอาจริงถ้ามึงไม่อยากตื่นตีสี่แล้วอะแต่มึงไม่อยากให้กูไปที่บ้าน Just say it. ตรงๆก็ได้นะเว้ยเข้าใจอะไรแต่มึงตอบไลน์กูได้ปะมึงไม่ตอบกูทั้งวันเลยนะเว้ยมึงทำเหมือนมึงไม่พอใจอะไรกูอะ Yeah. I mean, oh, it's so confusing. It's so realistic. แล้วที่ผ่านมาไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก็ไม่ใช่ทุกวันไหมอะชีวิตกูมันก็มีอย่างอื่นต้องทำเปล่า So does he, though. I mean, it's do you know what? Just in this particular moment in time for both of them, maybe it is better if they just separate. มึงออนไอจีอยู่นะเว้ย I mean, they are all tech savvy, so they're going to figure out if they're on another social จริงๆ media. ถ้ามึงไม่อยากทำอะไม่เป็นไรแต่มึงอย่าทำอย่างนี้กับกูแต่แรก It's quite mature for someone his age. I mean, he's being very frank about it, very open and honest. Even if it hurts him, O would rather have you be honest than deceive him or lie. But it's also understandable why Tae is feeling like this. 好，时间到了，好，放把它放 Oh, I hope he does นะ well. เดี๋ยวนับคะแนนเลยนับคะแนนเสร็จแล้วใส่เบอร์หัวมุมของกระดาษเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราจะพัก10 นาทีนะเดี๋ยวพักเสร็จแล้วกลับมาอาจารย์จะเฉลยข้อสอบให้แล้วผมจะทำนะโอเคเอาพาเลย Please tell me you got something like 20 at least. You got 19? เฮ้ยเต๋แดกโป้งว่ะไม่ว่ะกูขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวกูนั่งรอเนี่ยอะไรวะพวกมึงเป็นเชี่ยอะไรกันอีกเนี่ยฮะ Yeah, there's always something between these two. เฮ้ยไม่จะไปตามมานะเว้ย But sometimes you can't help the one you like, especially when you're so young. I feel like as you get older, you understand yourself better and your needs and their needs, and I don't know.
Just do it. You've got to go and look at his answers. We all want to know what he got. Please say it's more than 9. 11. I know he's got a lot going on, but it should be so much more than just 11. He was doing so well. กูขอกลับบ้านก่อนนะพวกมึงกินโอเอ๋วกันเลยงั้นให้กูไปส่งที่ท่าเรือปะไม่เป็นไรอ่ะมึงกินเลยกินเผื่อกูด้วยกูไปละเดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงไปกินกันเลยนะขอกลับก่อนกินเผื่อกูด้วยเดี๋ยว I know that's a great อะไร big วะ fear. โอ้อะไรกันอีกวะเฮ้ย Poor Bass. หรือมันจะจีบไปจริงๆวะใช่เหรอ Because unfortunately, people are being hurt in the process. Such a beautiful shot. This whole road. มึงได้กลับไปดูที่กูสอนมาไหมเนี่ยทวนมีอะไร He looked at your แล้ว answers. ทำไมวันนี้ได้คะแนนน้อยอ่ะมึงแอบดูคะแนนกูอีกแล้วเหรอ Yeah. มึงไม่เข้าใจเลยมึงก็ถามกูดิวะกูอยากช่วยมึง That is true. I will admit that. But he's causing him เอางี้ more pain. เดี๋ยวคราวหน้าที่มึงไปติวที่บ้าน Don't say it. บ้านกูอะเดี๋ยวกูจะหาวิธีจำสำนวนจริงง่ายๆแบบคล้ายๆวิธีแฟลชการ์ดดีป่ะโอเคไหมมึงไม่เคยเข้าใจอะไรกูเลยอะ Yeah. He definitely could have done better on the exam. We know he can because he was doing better than a lot of the other ones. It's all to do with how he's feeling and what they're going through. That's why he got a low score. Unfortunately, I don't mean it in the way it's going to sound, but Tay is messing up O's chance at the admissions exam right now. Oh no, is he gonna send? Oh. I just love the development of these characters. It's things like that when you do this for someone, this is going out of your way, that extra step. But then there's also so many other issues. And also the fakeness around your persona on social media. That is something that I like that they're representing. They're representing these, like these fake personalities pretending to be okay when you're not. He's hoping he'd see his name. I wouldn't even get one person looking at any of my stories. Nang ทำอะไรทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ Wow. นั่งทำสมุดติวข้อสอบให้เพื่อนอยู่ครับมา Since yesterday. เรื่องเพื่อนเนี่ยสนใจจังนะ เรื่องตัวเองจัดการเรียบร้อยหรือยังอาทิตย์หน้าก็จะขึ้นกรุงเทพไปยืนยันสิทธิ์ที่คณะแล้ว Ah. เอกสารจะครบแล้วเหรอกระโปรงกระเป๋าเดิน
ยมา So she's like me. I like if I'm going away somewhere, I have my stuff packed days before. ตั๋วเครื่องบินก็พร้อมมาก ดูดีๆอย่าสับเพ่าล่ะเต๋ เนี่ยเดี๋ยวพอเต๋ทำของตัวเองเสร็จนะพวกกระดาษพวกกรรไกรเขากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะอาม่าจะขอยืมหน่อยนะ What is she up to? เดี๋ยวอาม่าน่ะจะเอาไปตกแต่งร้านบ้างไง ลูกชายกำลังจะเป็นนักศึกษาเต็มตัว I love seeing her so proud of him because he does feel like he's in a competition with his brother, and it's a shame. It's obvious that the mum loves both of them. It's just obviously he's so young and his brother has done so well for himself that he feels that pressure to also achieve so that she doesn't feel disappointed. Did he just delete it? I've done that. So beautiful. Noel, หลังจากมีคนเอาข้อมาฝากไว้ให้ค่ะ Oh wow, so he got on the boat and delivered it. Or to the boatman. And he took days to do this. There's things like that that shows that he cares for him because he does this for no one but... Oh. I mean, this actually is really sweet. It's going to confuse both of them so much more. Oh, right, okay. He's given him not memories, but images to create memories, and it's so smart. It's a great way to learn. He does this so well, this actor. This whole awkward waiting around. He's just such an awkward teenager. Is this how he's feeling? Oh. Look down. See, this is the thing. Him staying means he wants to see him and have a reaction instead of just leaving and hiding away. And because we have no sense of time in this show, we don't know how long it's been since they've had an argument or since they've really spoken again. And that's kind of smart because we don't always know time. This is a really nice shot. Smart of them to do it from this angle.
the music. It's almost like one of their stories, one of their TV shows. So it's the little touches and things I'll never say. อาหารที่กูทำให้อ่ะกูว่าน่าจะช่วยได้นะ Oh, it's so confusing for them, especially at such an important moment in their time. เหนื่อยไหม I like that they never actually kiss, but they get so close to one another, and you sense the tension and the want. And the looks that they give one another to say, "Follow me, come this way." There's such a dramatic flair to it, but it's done in such a subtle way. 万里迢迢千水为山能把我阻拦，万里澎湃千山之处我专念你山，万里光阴我归心似箭，万里星海命运路我不忍除开，如何？ And they're trying to do it in a hidden secret place. Do you know when you have those fleeting moments where you spend it's just you and the person you like, you're with, and it's moments like this where you want to hide from the world and you just want it to be you two. This is what these moments are like. And their use of touch in their heads. I don't know how to explain it because it's so different to what we usually see. สบายดีว่ะไม่ต้องคิดอะไรเลยอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย But you can't. You just can't stay that way forever. กูชอบมากเลยเวลาน้ำทะเลมาโดนหลังกูอ่ะกูรู้สึกเหมือนมีอะไรมาอุ้มกูไว้เลยอ่ะ You don't feel like you're drowning? แต่ว่าท่าเนี้ยมันต้องกักลมหายใจไว้ตลอดเลยนะบางทีมันก็อึดอัดอ่ะถ้าวันไหนที่กูไม่อยากควบคุมอะไรแล้วอ่ะกูก็จะปล่อยลมหายใจแล้วก็จมลงไปแม่งโคตรรู้สึกดีเลย Sometimes it's okay to sink. Oh wow. Oh, we have an underwater moment. We had this quite a bit in Thai BLs, I've noticed, in the last few years. Time still ticks on. Life still moves on.
This must have been really difficult for them to film. It's actually not easy. Their first kiss. And it's underwater. They don't do this by inches, do they? Who can say they've had their first kiss underwater? Well, you know, their first kiss together underwater. It's just shot so beautifully. This is actually probably the best underwater kiss we've seen, in my opinion, since Dark Blue Kiss. And the hair flowing together. Also, it's just them two in a moment like this. I hope it's a happy ending for these two. I mean, there is a season 2, so there's always a chance in the second season. I don't know. He still seems pretty confused. Told you, it's all about touch with Tay. I feel like he has to touch to remember. เอาไงต่อดีอะ About you two. ก็เรื่องของเราไงทำไมอะ Is there an us? ทำไมอะไรอะ Is that even if they were to be separated, they would seek one another out. You can tell they can't stop themselves from wanting to be in one another's company. There's too much passion, there's just too much history between them. นี่มันก็ดีอยู่แล้วเนี่ย In other words, he doesn't want you to put a label on it. He's not ready. ดีอยู่แล้วคืออะไร แล้วก็เป็นเพื่อนไง Not the right thing to Yeah. say. You don't kiss your friends like that. Or at least I don't. เพื่อนกันเราทำแบบเมื่อกี้เนี้ยเหรอ Mm.
I knew it couldn't last in too much happiness in this show. ทำไมอ่ะ กูขอโทษ ทำไมอะกูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรอ่ะ คือกูจะไม่ทำอีก ก็รู้สึกอ่ะกูก็รู้สึกอยู่แล้วอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ He's confused, and that's the problem. กูก็รู้สึกอ่ะ กูจะไม่ทำอีก แบบนี้อ่ะ Yeah, you are toying with without meaning to. กูผิดอะไรอ่ะ กูผิดอะไรอะทำไมอ่ะ ขอโทษ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ขอร้องได้ไหมอ่ะ ขออ่ะ You really feel for O? I feel like he's been toyed so much. ไม่แน่ใจอ่ะ Yeah. เดี๋ยววันหนึ่งกูก็เลิกรู้สึกกับมึงอยู่ดีอ่ะ So you're already looking into an end of this, so then you are not ready for a relationship with him because you're looking at the end, not the beginning. And if that was the case, you shouldn't have kissed him. You shouldn't have come. You're still trying to figure yourself out. Oh, they're so young. Not as if I'm magically millions of years older than them. Yeah, stop it now, or we're just gonna hurt one another มึ even งต้องเป็ more. นเพื่อนกับกูอีก Well, you couldn't go back to being just friends anyway. There's too many emotions. Oh, it's so good. กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว This is real anguish. กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม I like that they're showing the character realizing just what's going on. That something that he's wanted for so long has gone again. Whoever's singing is having the time of his life doing these riffs and these runs. Is that his brother? กู Yeah. Wow, I mean, he is really distraught. I mean, you don't cry like this, and it's something really, I can't explain it, it has to be really something serious for you to cry like that, and you can't stop. Oh, you better tell your mom and your dad that you like men. พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวลูกไหมอ่ะ ภูมิใจสิลูกภูมิใจทุกวันนั่นแหละ Is he about to come out to them? I can't tell you how hard this is. แบบนั้นนะไม่เอานะห้ามถามแบบนี้อีกห้ามถามแบบนี้อีกเลยนะ พ
Are you going into your mum's room to fill her bras? Oh. Wait, what? Oh, okay. I didn't see this coming. Does he want to be a woman? Is that his desire? Is that how he truly feels inside? I wouldn't take a picture in case you buy it. Okay. I guess I didn't see this coming, but they didn't really try to explore this earlier on. Do you not post? Are you ready for people to say something? Too late, someone would have seen that. I don't know how to answer this. I've never felt like this, so I don't want to be disrespectful without. He's going through a lot. He's so used to getting up at 4. Oh, there's so much going on. Uh-oh. See, I knew someone would. But I think that's given him an answer to maybe something he's been querying. I mean, he looked at the character he wants to play and kind of มึงมาหา felt กูทำไม sexual แต่เช้าเลยเต๋ feelings. คือกูมีเรื่องอยากคุยกับมึงตอนนี้แหละ มีอะไรว่ามา Yeah. What are you gonna tell her? มึงยังรักกูอยู่ปะวะ มึงบอกรักกูหน่อยดิ ฮะ มึงพูดอะไรของมึงนี่เต๋ คือกูอยากได้ยินอ่ะ Do you wanna know how it makes you feel? ถ้ามึงยังรู้สึกอ่ะ จริงนะเว้ยบอกเถอะ I feel like you're pressurizing her to say something that maybe she's not อืม wanting to say. กูรักมึง She's angry at you. อ่ะ ตามมึงแล้ว I wondered if he wanted to บอก hear รักบ้าง it ดิ so that he needs to know how it makes him feel. Because if he doesn't feel like it the same way, then maybe he realizes it is that he has feelings for. มึงเงียบทำไมอ่ะ ตามมึงแล้วมึงพูดดิ
พูดดิ Uh, มึงทำแบบนี้ทำไมวะเต๋เป็นเฮียอะไรของมึงเนี่ย he doesn't know. ไอ้กูเฮีย ตอนนี้กูสับสนมากเลยอ่ะ กูแค่อยากรู้กูยังรักมึงได้อยู่ไหมอ่ะ Problem is, if you're so confused, not just now, but questioning if you can still love someone, I don't know. ของมึงวะ He doesn't know. Maybe he's bi. ไม่เป็นเลย Maybe อะ he's pan. I'm really glad that they're showing Bess, because he's also been kind of sidetracked by all of this, and they've just kind of swept him to the side. But he also is a human being and has feelings, and they've kind of just swept that aside. อ้าวพี่โรส น้องเอลมีคนเอาชีพมาให้ค่ะ So did he put that bra on because maybe he felt if he was a woman it would be so much easier เขาไปไหนแล้ว อ๋อ อะ เขาอยู่ตรงนั้นนะคะ for him? Maybe he felt that O would have feelings for him. แล้วนี่มึงมาคนเดียวเหรอมาคนเดียว Ah. Not the person he wanted. วันไหนที่มึงไปมึงไลน์บอกกูก็ได้เดี๋ยวกูไปรับเพื่อนๆคิดถึงมึงอะมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูมึงกลับไปเถอะมึงต้องอ่านหนังสือสอบดิกูอ่านแล้วแล้วมึงอะได้อ่านมั้งปะกูว่ากูจะไม่สอบแล้ววะกูคงทำงานที่ได้สอบเลย Oh, มึง really? สอบเข้านิเทศไม่ใช่เหรอมึงก็ต้องสอบดิวะ You're just gonna sidestep มึงไปเจออะไรมา your dreams? มึงมีปัญหาอะไรให้กูช่วยไหมบอกกูได้นะเว้ยกูแบบกูนั่งฟังได้เรื่อยๆเลยอะมึงไลน์มาก็ได้มึงโทรมาก็ได้กูนั่งฟังได้หมดเลยเว้ยคุยตอนนี้เลยมึงเป็นไร Oh, he likes you. กูโอเคกูทำงานที่บ้านได้จริงๆเว้ยมึงอย่าทำอย่างนี้บอกกูมา Is he gonna tell him? กูเหนื่อยกูไม่รู้กูจะสู้ไปทำไมอ่ะกูแค่อยากให้เวลาผ่านเร็วๆอ่ะทำไมคนเราก็ต้องเกิดไปเจ็บปวดด้วย This is what happens with heartbreak. เป็นพลอยเต๋ใช่ไหม That's your answer. ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรคือกูรู้ว่ามึงเสียใจอยู่นะเว้ย But you will get over it. ให้กูช่วยมึงนะ I don't want you to give up on your dream. I know you're exhausted, but I just don't want him to look back and regret giving up. The idea of someone giving up their dreams is just so painful. So does this mean he doesn't, or does he retake it a year later? โอ้เอ๊ะเหนื่อยเห็นไหมเดี๋ยวจะไม่ถ่ายนี่มาเต็มถุงเลยให้นี่ไอ้ตอนนั่งแท็กซี่อะลงจากรถดูของให้มันดีๆอย่าลืมของนะ เต๋เฮ้ย
มาส่งเด็กขึ้นกรุงเทพมาสักทีแล้ว Bass wants to talk to you. He's not reacting the same way. จริงๆพวกมึงไม่ต้องมาก็ได้นะเว้ยกูยืนยันสิทธิ์แป๊บเดียวอะเดี๋ยวคืนนี้กูกลับแล้ว Yeah, look. Oh, it's so awkward. ว่าละมีอะไรว่ามา อาทิตย์ที่ผ่านมาโอเอ๋วแม่งไม่ได้ไปเรียนเลยเว้ยทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ฟูนอ่านหนังสือด้วย เฮ้ยทำไมมึงปล่อยมันไม่ไปวะพวกกูทำทุกอย่าง Bass did. โทรไปก็ไม่รับอะไลน์ไปก็ไม่ตอบกูไปหามันมาที่รีสอร์ทอะแม่งดูเศร้ามากนะเว้ยสภาพมันดูแย่มากอะมันก็บอกกูว่ามันจะไม่สอบเข้ามหาลัยแล้วมันจะไปทำงานที่รีสอร์ทของบ้านมันแทนพวกนี้จริงเหรอช่วยไปคุยกับมันให้หน่อยได้ป่ะ I'm kind of angry at Tay, but not. กูก็ไม่รู้นะเว้ยว่า Such a pivotal moment in แต่ O's น้อย life. โทรไปหามันหน่อยดิ อาจจะมีแค่มึงจริงนะเว้ยที่ทำให้มันมีแรงขึ้นกลับมาสอบได้อะ Like your phone would be working if you're in the air. I'm really curious what's going to happen in this last episode because they're not friends. One is at the university, one is not there. Will they drift apart? Will they try and come back together? เดี๋ยวรอเซ็นชื่อยืนยันสิทธิ์นะคะนักเรียนก็แค่เซ็นชื่อตรงนี้เท่านั้นเองนะคะแล้วพอเซ็นเสร็จแล้วก็จะมีพี่ๆมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไปประเทศจีนที่โครงการนี้ฟัง Ah, okay. ตอนนี้มีมายืนยันสิทธิ์9 คนแล้ว เดี๋ยวถ้าอีกคนไม่มาจัดเช็ครายชื่อตัวสำรองเพื่อเรียกมาแทนที่เลยนะ ได้ค่ะ ครับ Oh. นักเรียนแรก Wasn't the other one, wasn't he first on the waiting list? ดีใจด้วย Oh no, I have a feeling this person's gonna turn up. And that's their right if they got in and they want to. But a part of you also doesn't want them to turn up. Please sign your name. ครับอันนี้มันปิดรับยืนยันสิทธิ์กี่โมงอะครับ ก็ 11:30 ครับ Watch, this person turns up at the last minute. Here we go, see? ขอโทษทีค่ะพอดีแม่หนูขับรถหลงค่ะ โอเครีบไปนั่งเลย นักเรียนเซ็นได้เลยนะจ๊ะ
Please sign it. Stand up.ฮะสอบติดแล้วอาจารย์ฮะอีก3 วันนี้ขึ้นมาเหรอครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ Did Tay give up his place for him? แม่ลูกสอบติดแล้วเขาเรียกตัวสำรองอ่ะเนี่ยอีก3 วันต้องขึ้นไปแล้วแม่โอเคโอเคแม่รีบกลับบ้านนะโอเคครับกูสอบติดแล้วโว้ยI don't know what to say in this moment. Because if Tay did,ไอ้เต๋มันปิดโทรศัพท์ไปแล้วเหรอวะพี่ดิกูไม่รู้อ่ะกูไม่แน่ใจอ่ะแต่กูรู้สึกไม่ดีเลยว่ะมึงก็โทรไปเรื่อยๆแล้วกันเรื่อยๆเนี่ยกูว่างนะเนี่ยกูขอทานสืบก่อน oh, they're gonna communicate. ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลนี่ตาลปะ ค่ะ นี่ใครอะคะ Uh-oh. เราโอเอ๋วเพื่อนเตนะคือเรามีเรื่องเตไม่สบายใจอ่ะอยากให้ตาลช่วยหน่อย มือไม่ตกใช่ไหมวันนี้เนี่ยนะฉันน่ะผัดแบบไม่ทั้งวันไม่เลิกอ่ะลูกค้ามาฉันก็ผัดทั้งวันไม่เลิกเอ้านักศึกษามาแล้วนักศึกษามาแล้วเอาต้องมือต้องดังเงินสร้างด้วยครับ มากินบะหมี่ลูกกินบะหมี่นะเป็นยังไงลูกเรียบร้อยดีไหม No, I ก็ดีมะ really hope I'm wrong in this. นั่งอ๋อนี่ปานเข้ามาแสดงความยินดีกับเต๋เหนื่อยนะลูก นิดหน่อยอะนะขึ้นเครื่องแล้วมันมึนหัว โอ้ไหนมาดูสิโอ้เนี่ยนะ นั่งเครื่องบินครั้งแรกอ่ะ มันก็จะเวียนหัวอย่างนี้แหละฮะแต่เนี่ย
เราอะนั่งไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะชินวันนี้เนี่ยขึ้นเครื่องบิน The music, the looks, everything about. ที่หนึ่งนะเดี๋ยวก็จะมีครั้งต่อไป Is she gonna hand him the phone? Oh, okay. I'd be making so many mistakes on mine because I don't have predictive text, so all the mistakes are my own. At least you got your answer, Tom. เต๋นี่มันเก่งมากเลยนะ สอบติดก่อนใครเพื่อนเลยอ่ะ น่าอิจฉามากเลยค่ะพี่สุย น้องเราเนี่ยยังนั่งแลบอลอยู่ตรงป่านี้เนี่ย ไอ้เต๋อะวันนี้อยู่เร็วเก่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่แป๊บๆเข้ามหาลัยแล้วนี่ จากนี้นะเราต้องชนแก้วให้ โอ้ใช่ดิเราต้องชนพร้อมกันเลยเอ้าชน I feel like, is she gonna say something here? Because she is really upset. ได้ที่หนึ่งทุกคนเลยนะที่สุยแล้วก็เป็นปั้งเป็นฟ้าต่างหูด้วยนะนี่ไงนี่ลูกๆน่ะโตหมดละอาม่าอนุญาตให้มีแฟนได้ นี่เขาหนีนี่เขามาเป็นคู่เลย ขอโทษนะคะ คือหนูกับเตไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ เราเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ Okay. I mean, yeah. ผมเหนื่อยมากเลยมะ ขอตัวพักก่อนดีกว่า Please go and follow him. เมื่อกี้มึงเรียกทำไมว่าเตะทำไมไม่ปฏิเสธไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะมึงก็คนอื่นเขารู้เหรอว่ามึงเป็นอ่ะเตะ พูดเฮียอะไรมึงวะกูได้เป็นเฮียอะไรทั้งนั้นน่ะ กลับบ้านไปกลับบ้านไป กูไม่กลับ She has a right มึง to จะ be ให้กูพูดให้ hurt. แม่กูหน้าแตกทำไมวะ คนแม่งก็อยู่กันเยอะแยะ มึงกลับบ้านไปก่อนได้ปะวะ Why? I'm so. If he did give up his place, which sounds like it, I would be so angry at him. It sounds really weird to be angry at a character, but I really would be. กูรู้สึกเหมันที่ผ่านมา กูโดนมึงหลอกใช้มาโดยตลอด แต่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมามึงจริงใจกับกูแค่ไหนแต่ Really good แต่ใน acting. เวลาเนี้ยมึงกำลังทิ้งสิ่งที่มึงมาให้กับคนหนึ่งเนี่ยนะ I mean, for him to do that shows you how much he loves. แต่ Oh. ตอนเนี้ยมึงกำลังทำร้ายตัวมึงเอง กลับบ้านไปเลย ไม่มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอกนะเต๋เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษอ่ะคือแม่มึงเหี้ย
ไม่น่าแซวแบบนั้นไปเลยอ่ะซาลิเก่งไปหมดเลยเนี่ย That's not it. Tell her what you did. มากเลยไม่เป็นไรหรอกเข้าใจ แล้วเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เดี๋ยวเขาไปสอบมิชชั่นนะ เกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วที่ขึ้นไปยืนยันสิทธิ์ล่ะลูก This is why I'm angry at him, because O is always now going to feel like you giving up the place means I don't think what you did was right. มีอะไร As much as you think you're doing it for him, in fact you're not. I just think it's เอ๊ะทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เอาไปให้เพื่อนทำไมอู้เอาโทรศัพท์มาสินี่ มาโทรหาอาจารย์ โทรเดี๋ยวนี้ it's not how it works. You can't do anything. เอาเบอร์มา เดี๋ยวหาเบอร์ เดี๋ยวบ้าหาเบอร์เอง มาใจเย็น อาจารย์น่ะ ถ้าเขาได้ยินเสียงอาม่านะ เขาจะจำเสียงอาม่าได้เขาจะเห็นใจ ฮะ ตอนนี้นะเต๋ไปจุดธูปไหว้เจ้าก่อน ไปให้มาช่วยเรา เออ มาต้องเชื่อหนูดิไม่ทันแล้ว เต้ตัดสินใจไปแล้วถ้ามาแค่เพื่อนมาก็ไม่ต้องบอกเพื่อนมา เพราะไงเต้ก็สอบติดอยู่ดี How do you know? You don't แล้ว know. ถ้าสุดท้ายอ่ะ สอบไม่ติดอ่ะ ฮะ เราจะทำกันยังไง จะไม่เครียดหรอ I get it. You love O. You want him to be happy, แล้วที่ and ลู this ก is อ่ะดูสินี่ making ไป him แสดง happy. เป็นห But นุ่มเจี้ยนไปเก็บเงินให้โก giving ชัย up เนี่ย your มา dream, สอนนะลูกไม่เสียดายเงินเหรอ I just think it's very actually แถมต้องมาเรียน disrespectful to หนักๆ yourself กลับบ้านดึก and to O. ๆฮะกินข้าวก็ไม่เป็นเวลาบ่นปวดท้อง กินยาหน่ะมากกว่ากินข้าวแล้วเฮ้ยเวลาได้คะแนนไม่ดี ก็มานั่งร้องไห้จนตาบวมไม่ยอมไปโรงเรียนนี่อาม่าไม่เอาแล้วนะอาม่าไม่เอาแล้วอาม่าไม่เอาแล้วนี่ไหนบอกว่าจะให้อาม่าภูมิใจไงทำไมไม่เอาอย่างโก้คุณเขาฮะ Oh, here we go. มันมีวันสอบติดอ่ะแม่ให้หนูทำยังไงอ่ะ I just can't get over the beauty of the action and just everything about it. I'm still really angry at him, which I shouldn't be. It's his choice. I don't know what to say. So much has happened in this episode. I now understand why this is the longest, I think. This is the longest episode out of all of them so far.
They were so proud of him, and oh my god. Why are all of these messages just coming in now? I guess because he was traveling. Did he take the picture down? Did he? Are they gonna have an Instagram fight? Ah. No. It was. Oh no. What did he put? But that wasn't a good intention, because what you did is made him feel now that he's just taken your dream. Shouldn't have given up your place. I can't explain the way these two act.
all the music, everything. And you gave him all your notes. Just the sweat, the snot, everything. I don't know how to express that this feels real compared to a lot of acting we see. I knew there was gonna be sadness in this and anguish because it's episode 4, which is, usually episode 11 or 12 when they do the other programs that have more episodes. That was a hard episode to get through. I know it's only a character, but at the end of the day, things like this do happen in real life with people, and it's okay to have an emotion. Watching a character means they're doing the right thing. So, and this is just my opinion. I know some people don't like that, but this is just my opinion. I would be really angry at Tay if I was O, because it feels as if he's taken away Tay's dream, and that something's just being handed to him instead of him working for it. And again, it was Tay's dream, and he just relinquished it. He gave up a place that he already had confirmed, and now O's always going to feel as if he couldn't achieve this by himself, and that he's taken something from someone instead of working for it and earning it. And it just makes me angry because he's given up so much for one person. I get it. He truly does love O. You wouldn't do that for someone you love. But how do you think O's going to feel? Did you really think he was just going to be happy that you relinquished your place and gave up your dream for him? And I get it. We are looking at Tay, who probably could pass the admissions exam because he is very good at Chinese. But it doesn't mean anything when I just feel like he's handing something to someone that he doesn't need to do. And really and truly, once O kind of got over his anguish and how he felt, I think he could have easily passed the admissions exam, because when he was studying with Tay, he was doing better than the others, apart from maybe Bass. But just everything about the episode was just so good. The turmoil, the kiss under the water, by the way, was really beautifully done. Just the shots in this show, how they shoot this and the angles they use is so very smart. And the use of touch, the use of a sense. Instead of making them kiss and doing all of that, they use touch. They put their heads on one another. Tay's always got to feel. It's if he doesn't feel something, he loses it. That's very important with his character. I've noticed that just throughout, it's always a touch for him. That's his most important sense, I think. And just watching them go through the anguish and watching them go through the hurt and trying to figure themselves out. They are both so young. And O would have gotten over it eventually. The way the two actors cry, the anguish, the snot, the sweat. We don't really get that much when we watch shows. They don't really show the raw hurt side of things. They kind of show a little bit of pain, but to see this was phenomenal from the actors. I hope they are so proud in what they did, because every actor on this show really, and even the tertiary and secondary characters bring something. With Tan, her wearing a purple bra, her purple blanket, hoping that he would choose the color to represent that he's thinking about her, when she knows he's thinking about someone else, and she's known this for a while. She's not stupid, she's very intelligent. And having her breakdown of everything, I just think was so important for them. Maybe they could be friends, I don't know, but I feel like she would be willing to be his friend
if he was open about maybe how he feels, but he's so confused and he doesn't know what he wants. He just knows that O means something to him that he can't describe, way more than just a friend. Because as soon as O said, let's just be friends, that was it. Both of them just despair, anguish. I mean, Tae cried the whole way back with his brother. His brother had to pick him up. And I think that shows just what they're going through. Because, you know, they say your first heartbreak is the hardest. And unfortunately, we in life do go through heartbreaks and sad times and things like that. But to cry like that means it hurts. And I was trying to be respectful because I wasn't certain what they were doing when O put on a bra. I didn't know if it was a representation of gender identity, maybe him questioning if he was a woman, would it be easier for him and Tae. I didn't want to be disrespectful in that way because everyone has a right to express themselves, and if he is born, he feels in the wrong body, then there is nothing wrong with him expressing himself. But I wasn't certain with that moment what they were trying to truly show with him, or if it was him kind of trying to embrace his feminine side. So I'll leave that subject because I have no right to discuss that. I am not transgendered, so I have no right to really discuss elements like that. But I think it was very important in at least showing where he was in that period of time, because obviously there's something maybe he's thought about, or just at least his femininity and what that means. The parents, both the parents on both sides, you know, the mother's just crying. And this is the hard thing for Tae, which is he's always felt at odds and he has to compete with his brother when his brother just wants the best for him, so does the mom. I wouldn't call her a tiger mom because she's never really shown that, but she's always kind of probably made little micro comments that over the years have built up, but she just wants both her sons to achieve the best they can. And I mean, I won't be shocked if Tae gets in because of how smart he is, but there's always that possibility you don't. And for him to give up his spot just makes me really angry because you're not giving it up for the right reasons. That's the problem. And now they're fighting over Instagram stories, and now O is going to take the admissions, and it's like, okay, so then if he doesn't take the spot, someone else has got it, and you've just given up. It's just there was always that big possibility that someone else would have relinquished, or even, you know, as it goes on, I don't know how it goes on in Thailand, but in the UK, you are conditional or unconditional. So conditional means you have to achieve certain grades, certain things. You get it. Unconditional means you get in no matter what. I was extremely lucky to get in without needing to get the grades. I mean, very, very lucky. But there are a lot of people who either don't turn up or even in that class drop out so someone can take their place. Or sometimes they even open it up to more people. They say, oh, 9 people can come in and take the exam and do the course. And sometimes they open it up to more people. And you'll be shocked that on the waiting list you do get called up. That happened a lot. I knew a lot of people that were told they were on the waiting list and they got called up not because someone gave up their spot or left, but because they opened it up to more people. But of course that's the UK, and that's not how it works anywhere else. It's just, you know, my view from when I was at university. But that end part with Tae and his face and the anguish, and then remembering he cut up the words and he, you know, how is he going to study? It's just, again, I am angry for what he did, but feeling that hurt from him and the way the actor portrayed it, how do you express it any better than that in acting? I don't know how many workshops they did, how they communicated this, but their acting is phenomenal. I mean, honestly, I'm taking notes while watching this.
it's very obviously stylistically different to, I think, how British people tend to act anyway. And I like little quirks. I don't know if the actor who plays Tay realizes, but he does the eyebrow. His right eyebrow raises. And I don't know if it's intentional or it's just a muzzle spasm with him with how he goes. And the long looks, but you don't get many shows like this. Thank you for watching. That was episode 4 of I Told Sunset About You. And I'm really looking forward to watching the final episode with all of you.